Halo guys, kalian masih ingat dengan tragedi kemarin? Bendera tanpa bulan bintang yang dipasang di Terengganu, yang ukurannya segede gaban, dan masuk di kawasan wilayah Partai Melayu. Iya, hal paling tidak masuk akal adalah statement pelaku. Ketua Majelis Bandaraya Kuala, Terengganu menjelaskan bahwa bendera tersebut tanpa bulan bintang akibat angin yang berhembus di lokasi dengan sangat kencang. Aduh, itu bendera atau tato yosan? Gampang banget copotnya. Jalur gemilang tanpa imej bulan dan bintang pada salah satu bahagian bendera terbabit yang dikibarkan di dataran Batu Buruk disebabkan angin kencang. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT, Datuk Lizan Cik Mat menjelaskan simbol bulan dan bintang pada bendera itu dijahit terpisah. Memetik sinar harian, beliau berkata bulan dan bintang pada bahagian tersebut tercabut akibat angin kencang. Lizan memberi jaminan jalur gemilang yang akan dipasang tidak lagi dijahit terpisah, sebaliknya sudah siap dan sempurna sepenuhnya. Langkah itu diambil bagi memastikan pemasangan bendera sentiasa mematuhi spesifikasi ditetapkan dan mengelakkan kejadian sama berulang. Tambahnya, MBKT sentiasa memandang serius perkara berkenaan dan akan memastikan semua premis serta kawasan awam memasang jalur gemilang yang berada dalam keadaan sempurna. Sementara itu, Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar menyifatkan insiden yang tular di media sosial pada Jumaat lalu itu sebagai kes terpencil. Jelasnya, kejadian pemasangan jalur gemilang tanpa lambang bulan dan bintang di dataran Batu Buruk bukan dilakukan secara sengaja, sebaliknya berpunca daripada kesilapan teknikal. Tegas beliau, siasatan akan dijalankan bagi memastikan perkara itu tidak berulang. Dan aku masih ingat, tokoh Melayu Malaysia yaitu Akmal Saleh berteriak saat kasus koran Malaysia yang berbahasa Cina mencetak bendera tanpa lambang bulan. Dia berteriak dan mengecam. Menurutnya hal itu saja menghilangkan identitas Islam pada negara. Oh, jadi kalau lambangnya lepas tertiup angin, artinya iman warga Malaysia juga mudah lepas, seperti gigi palsu, kakek-kakek pas lagi bersin. Pantas selama ini warga Malaysia seperti tidak punya iman. Ternyata tempelan ya. Isu bendera ini bukan isu yang nak dibuat dibesar-besarkan. Betul! Isu bendera ini adalah maruah kita semua. Betul! Jadi hari ini kita datang, kita nak bagi mesej yang jelas bahawa kita tidak sama sekali boleh menerima kesilapan yang begitu sekali. Betul! Namun, sikap Akmal Saleh menjadi sorotan. Lantaran kini di wilayah partai kuasanya, dirinya merasa enggan bersuara lantang mengomentari hal tersebut. Ini menjadi memberikan sinyal bahwa jika Melayu yang melakukan adalah sebuah kesalahan, jika Cina atau India di Malaysia yang melakukan adalah sebuah dosa besar, pengelompokan ini yang akhirnya memicu perdebatan panas di Malaysia hanya soal bendera dan sikap Akmal. Bahawa ada bendera yang dikibarkan di tepi pantai di Terengganu yang dikibarkan sebelah satu sini saja tak ada bulan dan bintang. Bila kita buat research tadi, kita minta Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Negeri Terengganu pergi tengok, alhamdulillah bendera tu dah digantikan dengan baru. Kepala bapak engkau. Meski begitu, mungkin karena sesama Melayu, ada beberapa suara yang membela isu tersebut. Menurutnya, hal ini terlalu dibesar-besarkan karena tidak di semua tempat di Terengganu melakukan hal itu. Dan menegaskan bahwa isu ini berbeda dengan isu bendera terbalik karena hilangnya lambang adalah faktor ketidaksengajaan. Berita ni aku tahu saya tahu belaka dah. Terbaru kemarin lah kan. Kira lah isu bendera di Batu Buruk tu tiada bulan dan bintang. Menjadi isu hangat lah. Jadi menjadi perdebatan di sosial media sehari dua ni. Okay, bagi pendapat aku, bendera yang pasangnya bendera tu tak ada bulan dan bintang tu, aku rasa isu tu dah sebesar mana semacam isu yang bendera dipasang terbalik kan. Kalau kita nak bandingkan bendera terbalik, nampak sangat. Kalau bendera terbalik, orang pasang bendera dia tahu macam mana. Dia tahu bendera tu lupa dia berada di bawah tu. Kita di atas kan. Kalau nak pasang terbalik, dia terpaksa korek lupa di atas tu, dia pasang terbalik. Kalau dia dah tahu, dia pasang cocok je. Bendera tu akan jadi betul. Kalau dia nak buat kih, kalau dia sebaliknya, dia akan pasang terbalik, dia akan menyukakan. Sebab lubang atas tak ada. Dia kena potong lubang atas dan pasang
baru jadi berbalik kepada negeri Terengganu yang bendera tak ada bulan dan bintang tu. Sebenarnya bendera tu bukan tak ada bulan dan bintang di belah kiri dan belah kanan, bukan kedua-dua belah tak ada. Sebenarnya sebelah saja. Dan silap aku belah kanan saja tak ada bulan dan bintang, dan di sebelah kiri ada je kan. Yang aku pelik, jadi persoalan aku sekarang ini, si Waira tu sebab apa dia dok ambil video kiri dan kanan kan? Sebenarnya sebelah je yang tak ada. Kalau dia rasa dia berlaku adil dalam video dia, pergilah ambil kedua-dua belah tu. Bukan kita kata benda tu berlakunya tak ada bulan bintang tu memang di Terengganu semua tak ada gitu kan. Melainkan di Terengganu tu semua bulan dan bintang dari Malaysia tak ada. Boleh jadi isu sekarang ni di bendera, satu bendera tu je, satu bendera besar yang dipasang di Batu Buruk tu, satu bendera tu saja yang tak ada bulan dan bintang, satu lagi sebelah saja. Okey, bukan dua belah. Ramai orang faham dalam sosial media yang komen dia tak tahu, kita tak salah dia kan, kita tak salah dia 100%, mungkin dia tak tahu. Okey, aku terangkan sekali lagi, sebelah sahaja yang tak ada bulan dan bintang. Okey, kalau lah orang tu profesional, niat dia, nawaitu dia tu bagus, baik, nambuh menjadikan isu besar kan, nak membobohkan negeri Terengganu, ambillah dua belah kan. Mungkin dia boleh kata okey, ni bendera di Batu Buruk Terengganu, sebelah ada, sebelah tak ada, kita tak tahu sebab apa kan. Okey, beres, tak ada masalah. Meski begitu, ada juga suara yang mempertanyakan senyapnya pemberitaan ini. Seolah hal ini adalah masalah kecil. Padahal, jika terjadi di wilayah partai Cina atau India, isu ini berpotensi menjadi isu besar. Dr. Sam, Menteri Besar Terengganu jawab, bendera tanpa bulan dan bintang adalah kes terpencil yang berlaku di dataran Batu Buruk. Walaun tik, semua jadi setan bisu. Jika perkara ni terjadi di negeri DAP, aku rasalah 41 hari, 41 malam kamu melalak. Pejuang-pejuang Melayu, NGO Melayu yang sentiasa mempertahankan bendera Malaysia selama ini, semuanya senyap membisu. Kerana apa? Kerana tak berlaku di negeri DAP, berlaku di negeri Islam Terengganu. Mana Dr. Ahmad? Aku tanya ni sebab selalu kamulah yang terkehadapan dalam isu ini. Bila terjadi di negeri kekasih kamu senyap membisu. Jadi kamu bukan pejuang, kamu juga petualang. Bendera Malaysia berkibar di Terengganu tanpa bulan dan bintang. Steady. Masuk bulan Ogos, bulan kemerdekaan, mesti ada cerita pasang bendera terbalik lah, bendera pasang terkoyak lah. Ini pelik sikit. Dia berkibar tanpa bulan dan bintang. Steady. Ini betul-betul penghinaan kepada negara Malaysia. Sengaja ni. Hampa beli bendera ni kat mana? Hampa printing bendera ni kat mana? Takkan yang tukang pasang ni tak tahu ke bendera ni tak ada jalur gemilang? Sebelum pasang mesti tahu punya. Ini sengaja. Ini tindakan keras kena ambil. Yang tidak bertanggungjawab sumbat masuk lokap. Ini penghinaan kepada negara Malaysia. Ini bukan cerita tak disengaja. Jangan ada bawa wayang. Berlaku di Terengganu kalau cerita tak disengaja. Dulu dekat Penang, pakai kepala batai, apa koyak apa itu? Saya pun saksi, saya pun turun juga. Ini tak ada. Saya ready. Mana Akmal? Biasanya, kasus bendera di Malaysia seperti bendera negara dijadikan lap motor. Pemasangan bendera terbalik bahkan oleh petugas pengibar bendera. Pemasangan bendera terbalik oleh warga Cina Malaysia. Bendera Malaysia yang digunting-gunting di jalan. Salah cetak tanpa bulan di koran Cina Malaysia. Atau bendera robek yang terus dipasang tanpa diganti. Bagaimana, apakah kamu punya ide lain untuk Malaysia agar membuat masalah tentang bendera negaranya yang jauh lebih out of the box? Tulis ide kalian di kolom komentar ya.